Сӕ фылдӕр хорз конд сты, фӕлӕ дзы кӕмдӕрты нӕ зӕрдӕмӕ цыдӕртӕ нӕ цӕуы. Сывӕллӕтты театр «Саби» бындуронӕй рацараздзысты, стай азӕй фылдӕр цалцӕггонд нӕ уыд. Ныр национ проекты фӕрцы федералон бюджетӕй йе сног кӕнынӕн рахай кодтой 32 милуан сомы. Цы уавӕр ис ныртӕккӕ бӕстыхай, уый сбӕрӕг кодта. Хъӕуы ничиуал баззад молодежӕй. Бынтон зӕронд лӕгтӕ ӕмӕ бынтон сывӕллӕттӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фӕсфронты архайджыты уаргъ цавӕр у ӕмӕ Уӕлахизы бонмӕ куыд тырныдтой, нӕ уацхӕссӕгӕн ӕй нӕ басусӕг кодтой сӕ кадӕн майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ. 4000 ӕфсӕддон ӕмӕ техникӕйы сӕдӕиуӕджы Хуссар ӕфсӕддон зылды артиллеристтӕ радон ахуыртӕм балӕууыдысты. Цӕгат Ирыстонмӕ сарӕзтой марш. Цӕгат Ирыстоны скъолаты цалцӕгӕн ацы аз радих кодтой 196 милуан сомӕй фылдӕр. Уыцы фӕрӕзтӕй базилдзысты Лагиры ӕртыккӕгӕм скъоламӕ, Ногхъӕу, Къостайыхъӕу, Мичурины хъӕу, Цыколайы дыккӕгӕм скъола, Николаевскӕйы станицӕйы, Мӕздӕджы районы Виноградный ӕмӕ Троицкӕйы хъӕуты ахуырадон уагдӕттӕм. Уый тыххӕй бардзырд бафыстой ӕмӕ апарахат кодтой Уӕрӕсейы хицауады официалон сайты. Куыд цы нысангонд ис, афтӕмӕй Уӕрӕсейы рухстауыны министрад хъуамӕ фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй рахай кӕна ацы аз 196 милуан ӕмӕ 744 мин сомы. Развитие образования паддзахадон программӕ сӕххӕст кӕнынӕн. Раздӕр ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй 2020 азы кӕронмӕ нӕ республикӕйы байгом кӕндзысты ӕртӕ ног скъолайы. Арӕзтадон куыстыты ныртӕккӕ сӕ тӕмӕны сты. Фӕнд ма сӕм кӕнынц ноджы дыууӕ ахуыргӕнӕндоны бафтауын. Куыстытӕ хӕст кӕнынц национ проект «Образование-йы фӕлгӕты. Ацы аз федералон проект «Современная школа-йы руаджы Мӕздӕджы арӕзт фӕуыдзӕн 500 бынаты кӕм уыдзӕн, ахӕм скъола. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Дзӕуджыхъӕуы ӕртынфыццӕгӕм ӕмӕ ӕртындыккӕгӕм микрорайонты 505 бынатӕн цы скъолатӕ рӕвдз кӕнынц, уыдон арӕзтад. Уыимӕ ма ацы аз хъуамӕ саразой Рахизфарсы районы Цӕлыччы скъола 200 бынатӕн. Горӕтгӕрон районы Чермены хъӕуы ӕмӕ Мӕздӕджы районы Хъызлары та райдайдзысты 360 ӕмӕ 500 бынаты кӕм уыдзӕн, ахӕм скъолатӕ аразын. Сывӕллӕтты театр «Саби» бындуронӕй рацараздзысты. Стай азӕй фылдӕр капиталонӕй цалцӕггонд нӕ уыд. Ацы аз национ проект «Культурӕйы» фӕлгӕты театрӕн радих кодтой федералон бюджетӕй 32 милуан сомы бӕрц. Райдыдтой йӕ нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ цалцӕг кӕнын. Куыстыты рӕстӕг театр архайдзӕн аивӕдты галуан «Металлург-ы». Национ проект «Культура» арӕзт у ӕртӕ дӕлхайӕ. Уыдон аивад, сфӕлдыстад ӕмӕ цифровая культура кӕй хонынц, уый. Ӕдӕппӕтӕй ацы программӕйӕн Уӕрӕсейы бюджетӕй 2010 2024 азмӕ рахай кодтой 113 миллиард сомӕй фылдӕр. Бӕлвырддӕр нын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Айларты Эмилия. Сывӕллӕтты театр «Саби» 80 азы бӕрц бындуронӕй цалцӕггонд нӕ уыд. Хауы историон цыртдзӕвӕнты номхыгъдмӕ. Уымӕ гӕсгӕ йын бахъахъхъӕндзысты йӕ раздӕры хуыз. Косметикон ремонт скодтой театрӕн фыццӕгӕм уӕладзыджы фондз азы размӕ. Фӕлӕ йӕ къултӕ ӕмӕ цар згъӕлын райдыдтой, пъолтӕ ныззӕронд сты, йе ддаг бакаст дӕр ӕвзӕр уавӕры ис. Национ проект «Культурӕйы» фӕлгӕты федералон ӕмӕ республикон бюджетӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ дихгонд кӕй ӕрцыд, уый руаджы бӕстыхай рацараздзысты. Куыстытӕ цӕуынц дыккаг къуыри. Дыууӕ къуыри рӕстӕджы мах театр сафтид кодтам, нӕ мулк раластам. Иууылдӕр дыууӕ боны Кусджытӕ райдыдтой архайын, къултӕ халын, цы ӕмбӕлы, уыцы куыстытӕ райдыдтой кӕнын. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кодтой дыууӕ бюджетӕй, федералон ӕмӕ бынӕттон бюджетӕй. Сӕрмагондӕй арӕзтады министрадмӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ сӕ уыдон конкурсмӕ ралӕвӕрдтой. Мӕ конкурсмӕ гӕсгӕ рамбылдта абоны ацы куыстытӕ чи аразы, уыцы фирмӕ. Бӕстыхай хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа ног домӕнтӕм гӕсгӕ, сног кӕндзысты электрон тыхдӕттӕг телтӕ ӕмӕ пъадвал, раивдзысты йын йӕ цар. Цалцӕггӕнинаг куыстыты рӕстӕг театрӕн йӕ куыст не рлӕууыд, архайынц аивӕдты галуан «Металлург-ы». Творческая деятельность театра. Театрӕн йе сфӕлдыстадон куыст нӕ фӕцис, дарддӕр дӕр кусӕм, ӕрмӕст ӕндӕр бынаты. Ӕмӕ абон цалынмӕ цалцӕггӕнинаг куыстытӕ цӕуынц, уӕдмӕ актертӕ ног бынаты архайынц, сӕхи цӕттӕ кӕнынц спектакльтӕм, цӕуынц скъолатӕм ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕм дӕр. Кусджытӕ райдыдтой ӕнӕрынцойӕ фыдӕбон кӕнын. Мидӕггаг куыстытӕ ныридӕгӕн сӕ тӕмӕны бацыдысты. Бындуронӕй калынц къултӕ, сӕ бырон сын ӕддӕмӕ хӕссынц. Тыджыты Васили куыд зӕгъы, афтӕмӕй дзы кусинаг бирӕ ис, фӕлӕ хъуамӕ рӕстӕгмӕ фӕуой. Абон райдыдтам мидӕггаг куыстытӕ кӕнын. Пъланмӕ гӕсгӕ ноябры фыццаг бонмӕ хъуамӕ фӕуӕм. Къултӕ сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕй калӕм кирпичы онг, уый фӕстӕ сӕ райдайдзыстӕм сӕрдын ӕмӕ сӕ барӕсугъд кӕндзыстӕм. Саби у нӕ республикӕйы зӕронддӕр театртӕй иу. Ис ын хъӕздыг ӕмӕ цымыдисаг истори, йӕ культурон ӕмӕ архитектурон ахадындзинад дӕр стыр у. Фыццаг хатт театр аивадуарзджытӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кодта 25 июны 1940 азы. Уӕд дзы архайдтой Уырыссаг драмон театры артисттӕ ӕмӕ хихъӕппӕрисадон къордтӕ. Ныридӕгӕн театр вӕййы гастролты Уӕрӕсе ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр бынӕтты дӕр. Айларты Емеля, Бититы Давид, ахӕм хабӕрттӕ. Сӕрибардзинады фӕзы дарддӕр цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Зӕхх къахт фесты, банывыл ӕй кодтой ӕмӕ ныр рахызтысты фӕз бетонӕй ӕмбӕрзынмӕ. Ӕппӕт коммуникацитӕ трамвайты хызӕгтӕй уӕлдай ауагътой зӕххы бынты. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ афтӕмӕй хӕстгонд ӕрцӕудзысты ӕдасдзинады домӕнтӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц пъланмӕ гӕсгӕ, кӕнынц сӕ 9000 квадратон метрыл. Фӕзындзӕн дзы ног фонтан дӕр. Сӕрибардзинады фӕзӕй Горькийы уынджы онг 10 000 квадратон метры равӕрдзысты ног къӕйдуртӕ. Пълан куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ ӕппынӕдзух цӕст дарынц Дзӕуджыхъӕуы администрацийӕ. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, сабырдзинады фӕзы рацарӕзт фӕуынвӕнд кӕнынц Уӕлахизы бон 75 азы кадджын мадзӕлттӕм. Проспекты рахиз фарс та йӕ хуыз скалдзӕн майы бӕрӕгбӕтты фӕстӕ. Ныртӕккӕ фӕндӕгтӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дӕр сӕ тӕмӕны сты. Ӕххӕст кӕнынц ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгтӕ национ проекты фӕлгӕты. Ныридӕгӕн цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой Шмулевичы, Щукинты фсымӕрты, Гагарины номыл ӕмӕ Зильгинскӕйы уынгты. Уыимӕ ма егъау рацарӕзтмӕ бавнӕлдтой Весенний ӕмӕ Цыколайы фырты номыл уынгты. Фӕндӕгтӕ дзы фӕуӕрӕхдӕр кӕндзысты ӕмӕ дзы хӕдтулгӕтӕй цӕндтӕ бирӕ нал уыдзӕн. 637 абоненты сӕ хӕстӕ бафыстой, цалынмӕ сӕ нӕ алыг кодтой газы хызӕгтӕй, уӕдмӕ. Куыстуат «Газпром» межрегионгаз Дзӕуджыхъӕуы хӕстӕ баххӕст кӕнынӕн арвыста 6000 хъусынгӕнинаджы. Ӕдӕппӕтӕй хӕс дарынц 117 милуан сомы. 6000 абонентӕй сӕ фиддонтӕ ӕххӕстӕй баххӕст кодтой 637 пайдагӕнӕджы. 439 абоненты фӕнд кӕнынц хӕс къӕпхӕнгай фидын. 8 милуан сомы хӕс чи дары, уыцы 267 абонентмӕ газ нал уадзынц. Цӕмӕй хӕстӕ рӕзгӕ нӕ, фӕлӕ ма къаддӕр дӕр кӕной, уый тыххӕй сӕ бӕрнон кусджытӕ архайынц реструктуризаци скӕнын. Ӕххуысы къух бадарынц фӕкӕсинаг бинонтӕм. Кӕд адӕймагӕн йӕ хӕс ӕнӕхъӕнӕй йӕ бон нӕу бафидын, уӕд сын Цӕгат Кавказы энергойы кусджытӕ фадат дӕттынц, цӕмӕй йӕ хайгай фидой. Уый тыххӕй хъӕуы ӕмбӕлгӕ бадзырд бафыссын ӕмӕ уал хӕсӕн йе 30% бафидын. Афтӕмӕй хӕссы иннӕ хӕйттӕ фидгӕйӕ абонентӕн йӕ электрон тых ничи алыг кӕндзӕн, стӕй йӕм пъырыстыфтӕ дӕр нӕ бацӕудзысты. Ныртӕккӕ республикӕйы ис 100 000 сомӕй фылдӕр чи дары, ахӕмтӕ 1000 абонентӕй фылдӕр. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Къутӕртӕ Аидӕн ныхасы бар. Цӕгат Ирыстоны снысан кодтой промышленность ӕмӕ транспорты министры хӕдивӕджы. Ныртӕккӕ уый у Джизалаты Хазби. Уый тыххӕй фехъусын кодтой нӕ республикӕйы хицауады ӕмбырды. Джизалаты Хазби бирӕ азты фӕкуыста промышленностимӕ баст къабазы. Уый размӕ уыди арӕзтадон ӕхсӕнады механизацийы управленийы разамонӕг. Уымӕй уӕлдай ма куыста Тюмени областы. Организаци «Стройиндустрия»-йы генералон директоры хӕдивӕгӕй дӕр. У Ханты-Мансийскы автономон зылды сгуыхт кусӕг. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, уымӕй размӕ Цӕгат Ирыстоны промышленность ӕмӕ транспорты министры хӕдивӕг кӕй уыд Мадзаты Эльбрус. Цӕгат Ирыстоны Уӕлдӕр тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ Дзгойты Иринӕйы рӕстгӕнӕн тӕрхонмӕ ивддзинӕдтӕ хаст не рцыд. Уый тыххӕй нын фехъусын кодтой Уӕлдӕр тӕрхондоны пресс-службӕйы кусджытӕ. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2017 азы Дзгойты Иринӕ кӕй уыд Дзӕуджыхъӕуы куыстдӕттыны комитеты сӕрдар. Горӕтгӕрон районы куыстдӕттыны комитеты разамонӕгимӕ сын цы куыстадон бадзырд уыд, уый Дзгойты Иринӕ ногӕй нал сфидар кодта. Сӕйрагдӕр аххосаг горӕтгӕрон районы куыстдӕттыны комитеты сӕрдар бюджетон фӕрӕзтӕ кӕй фӕдавта, уый тыххӕй. Слестгӕнджытӕ уыцы цауы фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Фӕлӕ Дзӕуджыхъӕуы районы тӕрхондон рахаста растгӕнӕн уынаффӕ. Афтӕмӕй Дзгойты Иринӕйы ӕназымӕй баззад. Цӕгат Ирыстоны иу азы ӕмгъуыдмӕ фӕкъаддӕр мӕнг ӕхцаты нымӕц. Нӕ республикӕйы 2010 азы банкты кусджыты фӕрцы раиртӕстой 73 мӕнг гӕххӕттын ӕхцайы. Уый 2010 азимӕ абаргӕйӕ у 30% къаддӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой нӕ регионы национ банчы хайады службӕйы. Арӕхдӕр мӕнг ӕхцаты хыгъдмӕ хауынц ставд гӕххӕттын ӕхцатӕ. Уыдонӕн 2010 азы сӕ нымӕц уыд 35, 2010 азы та 57. Уӕдӕ фӕндзгай минты гӕххӕтты мӕнг ӕхцаты бӕрц та фӕкъаддӕр 43-ӕ дыууын фондзмӕ. Национ банкты кусджытӕ нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты уӕнгтимӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ, ӕрвылаз аразынц сӕрмагонд ахуыртӕ кредитон организациты кусджытӕн, цӕмӕй уыдон ӕмбӕлгӕ домӕнтӕм гӕсгӕ ӕвзарой мӕнг ӕхцатӕ. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, кӕд мыййаг исчи ӕхцайы ӕцӕгдзинадыл фӕдызӕрдыг уа, уӕд йӕ бон спайда кӕнын у мобилон улӕфтуан «Банкноты Банка России», зӕгъгӕ. Уым алчидӕр гӕххӕттын ӕхцаты тыххӕй ссардзӕн бӕлвырддӕр ӕрмӕг. Цӕгат Ирыстоны Ӕрыдоны районы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ Хъӕдгӕроны скъолайы ӕрыгон инспекторты къордимӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы ахуырады управленийы разамындимӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ сарӕзтой мадзал «Юный пешеход на переход», зӕгъгӕ. Акцийы сӕйраг нысан у, цӕмӕй гыццыл сывӕллӕттӕ къӕрцхъусдӕр уой фӕндаджы сӕрты хизгӕйӕ. Мадзалы райдианы чысыл фистӕгцӕуджытӕн радзырдтой, сӕхи фӕндагыл куыд дарын хъӕуы, уый. Уый фӕстӕ та сын радтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Ӕрыгон инспектортӕ та фыццагкъласонтӕн радтой ӕхсӕвыгон рух чи кӕны, ахӕм сӕрмагонд наклейкӕтӕ. Дарддӕр та теори сфидар кодтой практикон ахуырты фӕрцы. Сӕдӕ мотоциклистӕй фылдӕр ӕрӕмбырд уыдзысты нӕ республикӕйы Цӕгат Кавказы федералон зылды Кубокы фыццӕгӕм къӕпхӕны. Архонкӕйы мотодромы цы ерыстӕ цӕудзысты, уыдон снысан кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы кады бонмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады службӕйы. Уыцы бонмӕ ацӕудзысты хицӕнӕй ӕмӕ къордӕй нымад ерыстӕ мотокроссӕй. Дзыллон информацион фӕрӕзтӕ сбӕлвырд кодтой, Гасситы Мурат рингмӕ кӕд рацӕудзӕн, уый. Инсайдерты ӕрмӕгмӕ гӕсгӕ, раздӕры дунейы чемпионы фембӕлд уыдзӕн ӕртыккӕгӕм апрелы Сочийы. Уым хъуамӕ йӕ тыхтӕ равдиса иттӕг уӕззау дивизионы. Кӕй ныхмӕ рацӕудзӕн рингмӕ, уый нырма бӕрӕг нӕма у. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Гасситы Мурат раздӕр рингмӕ рацыд 2010 азы, уӕд фӕхӕрд Александр Усикӕн. Хетӕгкаты Къостайы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты стоматологон центры кусджытӕ цӕттӕ кӕнынц хӕрзаудӕн акци «Детские улыбки», зӕгъгӕ. Ацы акци сӕрмагондӕй арӕзт цӕуы сидзӕр сывӕллӕттӕн. Аразджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы сидзӕр хӕдзӕртты хъомылгӕнинӕгтӕн нӕ баххуыс кӕндзысты. Акцийы сӕйраг нысан у, цӕмӕй сывӕллӕттӕн сӕ дӕндӕгтӕ фӕдзӕбӕхдӕр уой. Ӕппӕт лӕггӕдтӕ дӕр конд ӕрцӕудзысты. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты стоматологон центр у нӕ республикӕйы раззагдӕртӕй иу. Хаст ӕрцыд Уӕрӕсейы стоматологон инновацион центрты хыгъдмӕ. Клиникӕйы фыццаг уӕладзыджы ныртӕккӕ ис райсӕн стоматологон ӕххуыс, дыккаг уӕладзыджы та ис стоматологон факультеты студентты инновацион базӕ. Цӕгат Ирыстоны хатдзӕгтӕ скодтой операци «Контрафактӕн». Барадхъахъхъӕнджытӕ басгӕрстой базартӕ, базарадон центртӕ ӕмӕ стыр дуканитӕ. Оперативон-профилактикон мадзал ацыд дӕсӕмӕй дыууын ӕхсӕзӕм февралы онг. Йӕ сӕйраг хӕс уыд интеллектуалон исбоны къабазы уагхӕлдтытӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ экономикон барадхӕлдтытӕ ма руадзын. Мӕнг ӕмӕ ӕнӕзакъон хойрӕгтӕй уыимӕ алыхуызон Контрафактӕй фӕлхасгӕнджыты хъӕуы бахъахъхъӕнын. Рейды рӕстӕг рабӕрӕг ӕвдай административон барадхӕлды. Байгом кодтой уголовон хъуыддӕгтӕ, уыимӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон кодексы уацтӕм гӕсгӕ. Сӕ фылдӕр баст уыдысты продукци, уагъд, ласт ӕлхӕд ӕмӕ уӕй кӕй цыд ӕнӕ сӕрмагонд номимӕ. Иннӕ ахӕм бирӕ закъонхӕлдтыты хаудысты карз нозт ӕнӕ сӕрмагонд ном ӕмӕ ӕнӕ барлӕвӕрдӕй уадзын ӕмӕ уӕй кӕныны тыххӕй ӕрфыст уголовон уацтӕм. Афтӕмӕй 16 бонмӕ полициӕгтӕ рабӕрӕг кодтой контрафактон карз нозты 344 000 авджы, 3753 тамакойы пачкӕйы, 170 дискы кинонывтимӕ, дзаума ӕмӕ къахыдарӕсы 91 000 къайы. Ӕдӕппӕтӕй полициӕгтӕ сбӕрӕг кодтой, юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, 310 ахӕм амалхъом адӕймаджы куыст. Кӕндзыстӕм чысыл рекламӕйы фӕстӕ. Майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй схорзӕхджын кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фӕсфронты архайджыты. Ахӕм хъӕппӕрис разынд Цӕгат Ирыстоны хицауады уӕнгтӕм. Хӕрзиуджытӕ саккаг кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы бон 75 азы кадӕн. Фӕсфронты архайджыты хсӕн уыдысты Црауы цӕрджытӕ дӕр. Не сфӕлдыстадон къорд сӕ бабӕрӕг кодта. Къутӕрты Аидӕ радзурдзӕн, Уӕлахизы бонмӕ кадджын хистӕртӕ куыд тырныдтой, уый тыххӕй. Фардзинты Батыр райгуырд 1933 азы Црауы. Йӕ сабибонтӕ дӕр арвыста уым. Уӕдӕ йӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст дӕр ӕрӕййӕфта райгуырӕн хъӕуы. Кӕд нырма чысыл уыди, уӕддӕр архайдта, цӕмӕй фӕсфронты рӕстӕг ӕххуыс кӕна йе мзӕххонтӕн. Йӕхӕдӕг нын куыд радзырдта, афтӕмӕй бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрста, фӕлӕ йӕ ныфс никуы асаст. Хӕсты заман, хӕсты фӕстӕ уыдзӕн немыц ардӕй кӕцыдысты, калыгъдысты, уӕд хъӕуы ма чи баззадис, ӕрмӕстдӕр зӕрӕдтӕ. Ӕмӕ зӕрӕдты бригад скодтой бригадӕ, ӕмӕ дзы ӕз дӕр куыстон. Зӕгъӕм, ӕхсырф райс ӕмӕ мӕнӕу кӕрт, ӕмӕ кристӕ. Кристӕ иу ран Сбырдгой та сӕ брискӕйӕ лас. Най кӕм кодтой, уырдӕм. Най та ахӕм най кодтой ӕмӕ йӕ тракторӕй кусын кодтой. Фӕсфронты архайджытӕ бирӕ алыхуызон куыстытӕ кодтой. Къахтой акъоппытӕ, куыстой быдырты, хуыдтой дзаумӕттӕ ӕмӕ дзабыртӕ хӕстонтӕн. Ахӕм куыстыл хӕст уыд Ачеты Аннӕ дӕр. Уый та райгуырд 1932 азы. Райгуырд Красногоры. Йӕ царды хабӕртты куы афӕлгӕсы Ачеты Аннӕ, уӕд йӕ зӕрдӕ бауынгӕг вӕййы. Йӕ мад ын куыд дзырдта, афтӕмӕй немыцӕгтӕ цардысты сӕ хӕдзары. Мӕнӕн ахӕм сарагонд уыди дыууӕ хӕдзар комнаты хсӕн сара, ӕмӕ дзы сӕвӕрдтой дӕнджыр пец, ӕмӕ уым хӕринаг кодтой, ӕмӕ уырдыгӕй мӕнӕ сыгъ хӕссиккой. Сыгъы куы цӕриккой, салдӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ сӕ сибар кӕтимӕ уымӕн цыдӕр чызг рахуыдта. Ер кӕд радзурон ма, сӕ зноны хуызӕн хъуыды кӕнын дӕттӕ. В общем, изӕрыгон куы уыди, уӕд тӕмӕх хӕссы. Ӕмӕ мӕ мады мад ӕмӕ рауади мӕ афтӕ зӕгъы, дӕлдам дӕр чызг ӕрцӕйцыд ӕмӕ, дам, къӕвда дӕр сӕх-сӕх кӕны, ме мидӕмӕ бахыдта. Ме куыд бахыдта, уыдӕттӕ дӕр ӕрхъуыды кӕнын. Ачеты Аннӕйы хӕдзары ӕрмӕст немыцӕгтӕ нӕ царди. Бинонты хистӕртӕ суазӕг кодтой ӕцӕгӕлон адӕймаджы дӕр. Ӕппӕт уыцы хабӕрттӕ мысгӕйӕ Ачеты Аннӕйӕн йӕ бон ӕнӕцӕссыг дзурын нал вӕййы. Уымӕн ӕмӕ уӕды замантӕ тынг зын уыдысты. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕсфронты чи архайдта, уыдонӕн ӕнцондӕр нӕ уыд. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Гогаты Елмысхан дӕр. Хӕсты заман Елмысханыл цыди 12 азы. Уӕд нырма царди Цъӕйы. Хъӕуы цӕрджытӕн сӕ фылдӕр хай арӕзт сты хӕсты тӕккӕ тӕмӕнмӕ. Хъӕуы цӕрджытӕй ма баззадысты ӕрмӕстдӕр карджын адӕм ӕмӕ хӕрзчысыл сывӕллӕттӕ. Мӕ мын мӕ фыды дӕр акодтой, ноджыдӕр ма колхозы фосы хицӕуттӕ чидӕриддӕр, уыдон дӕр акодтой. Мӕ херыс мах 12 азы фосӕн цы бакӕндзӕни. Ӕмӕ хеуӕд Афтӕ рауад ӕмӕ иу хсӕв бадӕм, кӕуӕм, афонмӕ нын пона хынди мӕ фыд. Ӕмӕ афонмӕ нӕ фыд кӕм и, йемӕ кӕй акодтой та Битти хынди, иннӕ Домбе, уыдӕттӕ зӕгъын афонмӕ. Иннӕтӕ дӕр кӕм уыдзысты? Уалынмӕ дын дуар чидӕр хойы. Мӕ ратахтӕн Ӕмӕ махмӕ светтеттӕ кӕм фӕлӕ фанар рухсӕй йӕм Аллах зӕгъын дӕлӕ пона. Сте ӕфсӕн хӕрма кӕдӕндӕр исчи. Пона зӕгъын нӕ дӕ. Мӕндзу, мӕндзумӕ хуыдта, бакӕдам мӕндзу, дуар дам дӕн. Фӕсфронты архайгӕйӕ Гогаты Елмысхан бирӕ зындзинӕдтӕ баййӕфта, йӕхиуыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ цавӕрфӕнды куыстмӕ дӕр рӕвдз уыд. Уӕдӕ хӕст куы фӕци, уӕддӕр ӕнцад никуы бадт. Цардӕй ницы федтон. Мӕ гыццылӕй Хер колхозы хым чи кодтаид, уый зӕронд лӕгтӕ. Ӕмӕ мӕнӕн афтӕ зӕгъынц, дам, галты сӕрбӕттӕн дыууӕ галы бабастой ӕмӕ мбыд бӕндӕнтӕ уыцы заманы. Ӕмӕ галтыл афтӕ куы ахӕцыд ӕмӕ гутон куы асагъта, уӕд зӕронд бӕттӕны ма тыдта, галтыл тыххӕст куы акодтон, уӕд мӕ мӕ сӕ хъӕлӕс ахастой. Мӕ куыннӕ амардтӕн, лӕджы Хуыцау куы нӕ мара, Хуыцауы къухи лӕгӕн йӕ мӕлӕт дӕр ӕмӕ йе гас дӕр. Уӕд афонмӕ мӕ коймӕ хъӕр дӕр ферох уыдаид. Мӕ иомти афтӕ фӕкуыстам. Фӕсфронты архайджыты хъысмӕт Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи уыд, уыдонӕй ӕнцондӕр нӕ уыд. Алкӕуыл дӕр сӕ бӕрнон хӕс ӕвӕрд уыд. Ныртӕккӕ ма дзы ӕгасӕй чи баззад, уыцы адӕм стӕм сты. Црауы цӕрджытӕ амондджын сты, сӕ хъӕуы ахӕм хистӕртӕ кӕй ис, уымӕй. Ӕрӕджы фӕсфронты архайджытӕн нӕ республикӕйы хицауад Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы кадӕн балӕвар кодтой майдантӕ, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ. Црауы цӕрджытӕй бирӕтӕ ацыдысты хӕстмӕ, уӕдӕ фӕсфронты архайджытӕ дӕр къаддӕр нӕ уыдысты. Къутӕрты Айда Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Мемориалон объекттӕ банывыл кӕныны хъуыддаг сӕхимӕ райстой хӕххон металлургон техникумы студенттӕ дӕр. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕлахизы 5 азы бонмӕ базилдзысты Дзӕуджыхъӕуы Уӕлахизы фӕсмӕ. Уӕлдай цӕстдард уыдзӕн Намысы монументмӕ Орджоникидзе бахъахъхъӕныны 30 азы бонмӕ кӕй снысан кодтой, уый. Пъланмӕ гӕсгӕ йӕ фӕнд кӕнынц рухс судзӕнтӕй сифтонг кӕнын. Изӕрыгон цӕхӕртӕ хъуамӕ скала Советон Цӕдисы зындгонддӕр танктӕй иу Т-34. Уыцы куыстытӕ баххӕст кӕндзысты техникумы электрикты бригад. Фӕнд ма кӕнынц цыртдзӕвӕны уӕлцъар сног кӕнын ӕмӕ йӕ алфамблай цъӕхфӕлыст банывыл кӕнын. Ныссадздзысты дзы дидинджытӕ, сцалцӕг кӕндзысты бандӕттӕ. Куыстытӕ райдайдзысты апрелы. Уӕдмӕ уал техникумы студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ цыртдзӕвӕн сыгъдӕг кӕнынц. Хӕххон-металлургон техникумы директор Бирӕгъты Давид куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ахуырдзауты ахӕм хуызы фӕнды Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстӕй йӕ фыдыуӕзӕгмӕ чи нал сыздӕхт, уыдонӕн кад скӕнын. Ис сӕм ахӕм хъуыды ӕмӕ Уӕлахизы фӕзы динамиктӕ сифтонг кӕнын, цӕмӕй дзы национ ӕмӕ классикон музыкалон уацмыстӕ азӕлой. Цалынмӕ сӕ фӕндтӕ сӕ къухы фтой, уӕдмӕ дзы араздзысты зиутӕ. Хуссар ӕфсӕддон зылды артиллеристтӕ сарӕзтой марш Цӕгат Ирыстоны полигонмӕ. Фӕндзайӕстӕм ӕфсады артиллеристон дӕлхайӕдтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой ахуыртӕм. Тарскӕйы полигоны 1000 ӕфсӕддонӕй фылдӕр быдырон уавӕрты ӕвдисынц сӕ арӕхстдзинад. Ахуырты архайдтой техникӕйы 101-ы. Ӕрдзон уавӕрты спайда кодтой 152 миллиметрон хӕдцуг гаубицтӕй, уыимӕ сарӕзтой ӕхстытӕ ӕмбӕхст ранӕй. Полигоны артиллеристтӕ бакуыстой сӕрмагонд хӕслӕвӕрдтыл. Батарейтӕ ныхкъуырд радтой мӕнг знаджы ныббырстӕн. Ӕдӕппӕтӕй артиллерион ӕркасты Цӕгат Кавказы архайы 4000 ӕфсӕддонӕй фылдӕр. Мӕнг ныхмӕлӕууӕгӕн ныхкъуырд дӕттынц ракетон артиллерион техникӕйы 300 иуӕджы. Ӕфсӕддонты лагерон ӕмбырд ахӕсдзӕн дыууын ӕвдӕм мартъийы онг. Стрельба прямой наводкой. Бӕрӕггон мысантӕ ӕхстам комкоммӕ хъавгӕйы хуызы. Зынгӕхсджытӕ акъуырдтой ӕппӕт мысантӕ дӕр, сӕ хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кодтой. Батарейы архайдӕн ӕвӕрын хорз ӕмӕ иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕфсӕддонтӕн лӕвӕрд уыд ӕртӕ сармадзаны нӕмыджы. Фыццаг ӕхстӕй чи акъуырдта, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, райстой иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Стыр къуылымпыдзинӕдтӕ батарейы размӕ нӕ сӕвзӕрд. Ахуырты размӕ сбӕрӕг кодтам ориентиртӕ ӕмӕ уыдон хынцгӕйӕ архайдтам. Экоальянс регионалон операторы бартӕй суӕгъд кӕныны бардзырдыл сразы ис арбитражон тӕрхондон. 2010 азы Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрад Экоальянсимӕ бадзырд фехӕлдта финансон ӕмӕ организацион фарстаты тыххӕй. Фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ регионалон операторӕй рӕстӕгмӕ ӕвзӕрст ӕрцыд спецэкосервис. Уый ныры рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕны ӕппӕт хӕслӕвӕрдтӕ. Экоальянс не сразы министрады уынаффӕимӕ ӕмӕ арбитражон тӕрхондонмӕ йӕ хъаст бахаста. Куыстуат уырдӕм барвыста дыууӕ курдиаты бардзырды архайд ӕрлӕууын кӕнын ӕмӕ цӕмӕй амынд уагдон ног регионалон оператор ма равзара тӕрхондоны уынаффӕйы разӕй. Тӕрхондон хъуыддагмӕ ӕркаст ӕмӕ уынаффӕ рахаста Экоальянсы регионалон операторы статус айсын. Спецэкосервис дарддӕр йӕ куыст ӕххӕст кӕндзӕн рӕстӕгмӕ. Схемы потоков обращения с твердыми Министрад конкурсы рӕстӕг сбӕрӕг кодта хъӕбӕр коммуналон хауӕццӕгтимӕ кусынӕн компани «Эко-Альянс». Фӕлӕ 2008 азӕй 2019 азмӕ сӕмбӕлдысты къуылымпытимӕ. Бирӕ хӕстӕ сӕм сӕмбырд, уыимӕ ма хъӕбӕр коммуналон хауӕццӕгтимӕ кусыны фӕтк дӕр, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕххӕстгонд нӕ уыд. Уыцы дыууӕ аххосӕгтӕм гӕсгӕ министрад компанийӕн регионалон операторы бартӕ айста. Уыцы уынаффӕимӕ компани разы нӕ уыд. Бахъаст кодтой тӕрхондонмӕ, фӕлӕ уӕддӕр министрады уынаффӕ закъонмӕ гӕсгӕ фидаргонд ӕрцыд. Ныртӕккӕ республикӕйы кусы ног регионалон оператор. Йӕ куыст ӕххӕст кӕндзӕн, цалынмӕ конкурсмӕ гӕсгӕ не снысан кӕнӕм ног оператор, уӕдмӕ. Там в начале. Экстремизмы ныхмӕ тох кӕныны центр байгом кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны. Архайдзысты дзы минӕвӕрттӕ нӕ республикӕйы ӕппӕт уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй. Ахӕм центр Цӕгат Кавказы уыдзӕн ӕртыккаг. Ӕнтыстджынӕй кусынц Дагестаны ӕмӕ Стъараполы крайы. Дины ӕмӕ этникон экстремизмы ныхмӕ тох кӕныны центр фӕнд кӕнынц Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл байгом кӕнын. Йӕ ректор Огъуаты Алан куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй центр йӕ куыст хуыздӕр кӕндзӕн ахуырадон ӕмӕ наукӕйы къабазы кусджытимӕ иумӕ куы рбангом уа, уӕд. Уыимӕ ма хъӕуы фӕсивӕды дӕр сразӕнгард кӕнын, цӕмӕй уыдон дӕр се ргом ацы фарстамӕ аздахой. Центры сӕйраг хӕс уыдзӕн экстремизмы ныхмӕ тох кӕныны мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын, стӕй ахуырады къабазы рухстауӕн, аналитикон ӕмӕ культурон хъӕппӕристӕ ӕвзарын. Сараздзысты дзы сӕрмагонд программӕтӕ ӕххӕст кӕныны системӕ дӕр. Куыстдӕттыны армукъаты нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр кӕны. Радон хатт адӕмӕн куыстдӕттыны республикон комитет Кировы районы сарӕзта армукъа. Бӕлвырддӕр та Елхоты. Архайджытӕн фадат уыд равзарын алыхуызон дӕсныйӕдтӕ. Се ргом раздӕхтой 24 цӕрӕджы. Куыст ссардтой фондз адӕймаджы, фарастӕн та радтой куыстдӕттӕгимӕ аныхас кӕныны тыххӕй сӕрмагонд гӕххӕтт. Уымӕй уӕлдай ма ӕртӕ рауагъдонӕн бафыстой стажировкӕмӕ ацӕуыны бардзырд, ӕртӕ адӕймаджы та сӕхи ныффыстой профориентацион ахуыртӕм. Ӕмткӕй райсгӕйӕ адӕмӕн куысты бынӕттӕ лӕвӕрдтой 17 куыстдӕттӕг компани 31 уӕгъд бынаты. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзысты ахӕм хуызы армукъатӕ конд цӕуынц нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Фылдӕр агурут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон стъӕлф ТВ-йы, стӕй социалон хуызты Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттеры ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв!